Гьуьрметлу балаяр, къе чаз лезги литературада чна ачух тарс тухузва. Гьаниз килигна чаз районда мугьманар, муаллимар атанва. Ша чна къарагъна абуруз салам гун. Балаяр, буюр куьне экрандал фикир желб ая. Килиг, куьне фикир це, экрандал вуч абур алатӀа, шикилар алатӀа. За квез ина къалурда шикилар, куьне абур рикӀел хуьх, исятда за хабар кьада ана вуч аватӀа. Квез экрандилай вуч акуна? Лагь кван, Фатима. Чаз шикилдай халкьдин тарих, ацукьун-къарагъун аквазва. Мад вуч аквазва квез, аялар? Чаз чи адетар, чӀал кӀан хуьниз эвер гузвай шикилар аквазва. Мад вуч акуна квез? Мисалар, мискӀалар, себерзим ахварай синияр ава. Балаяр, вири и гьерекатар тамамарзавайди вуж я? Вири кӀвалахрин игит халкь я. Так, баркалла, бала, ацукь. Халкьди куьн куьмекдалди и гьерекатар тамамарзава? Чна чӀалан куьмекдалди гьерекатар, фикирар къалурзава. Къалурзава чна. Баркалла, бала. Балаяр, и чна халкьди туькӀуьрай эсерар чаз гьинай жагъизва, гьинай аквазва чаз? Лагь кван, Мурад. Чна халкьдин девлетдикай эдебиятда баянар гузва. Эдебиятда баянар гузва. Баркалла, бала. Балаяр, къенин чи тарсунин, метапредметдин тарсунин кьил язва халкь, чӀал, эдебият. Халкьди вичин яратмишунрал эдебиятдик зурба пай кутазва, балаяр. Гьабуруз вирида санлай чна фольклор лугьузва. И шикилдай квез вуч аквазва, балаяр? Лагь кван, Мухаммед. Мисалар, мискӀалар, къаравилерар. Кьисаяр, манияр аквазва. И вири чна лагьай шейэр вири акатзава фольклордик. Фольклор инглис чӀалай чна таржума авурла, халкьдин акьул-камал я. Гила, балаяр, чун тарсунин везифадал акъвазин. Тарсунин кьил чна гьикӀ сегьнелемишда? Лагь кван, Амина. Чна къенин тарсунин кьилиз халкьдин мецин яратмишунар гуда. Чна халкьдин мецин яратмишунар тарсунин кьилиз тӀвар гузва. Балаяр, тарсунин мана-метлебар за квез лугьузва. Тарсунин мана-метлеб. Халкьдин мецин яратмишунрин гегьеншвал къалурун, аялрин чирвилер деринарун, рахунин чӀал гегьеншарун, аялриз ватанпересвилин ва инсанпересвилин тербия гун, хайи эдебият кӀанарунин гьиссер кутун. Им чи къенин тарсунин мана-метлебар я. Къе чи тарс гуьрчегди хьун патал чна тарсуниз къачуна эпиграф. Эпиграфдиз чна къачуна Максим Горькийдин гафар. Ни кӀелда заз Максим Горькийдин гафар? КӀела кван, Къурбан. Фольклор гуьзгуь хьтин затӀ я. Фольклорда чаз виликан халкьдин адетар, ацукьун-къарагъун, дердер ва гъамар, лайихлувилер ва эксиквилер аквазва. Ибур вири чир хьайитӀа, хъсан я. Гила аям чир хьун патал, виликан аямда вуч хьанатӀа чирна кӀанда. Максим Горькийди лугьузва, гилан аям чир хьана кӀан хьайитӀа, чаз вилик квай аям чир хьана кӀанзава. Ам вуч лагьай гаф я, адан гафар дуьзбур яни Максим Горькийдин? Чна чи тарих, чи культура чирна кӀан хьун патал, чна чи халкьдин шиирар, махарни чир хьана кӀанзава. Дуьз лугьузвани Максим Горькийди ирада? Дуьз лугьузва. Максим Горькийдин эпиграфдиз гафар къачун, им дуьшуьшдин кар яни, балаяр? Лагь кван, Зубейда. Ваъ, им дуьшуьшдин кар туш. Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз 20 лагьай асирдин Гомер тӀвар гана. Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз 20 лагьай асирдин Гомер лугьудай тӀвар гана, гьавиляй чна къе чи тарсунин эпиграфдиз Максим Горькийдин гафар къачунва. Баркалла, балаяр. Чаз, балаяр, инал гзаф, ну, чаз чин тийидай гафар гьалтнава. Исятда чна гафарин винел кӀвалах тухуда. Ахъая кван куь литературадин дафтарар, гьана кхьида куьне исятда гафар. Гафарин винел кӀвалах. Доскадал кхьена: гафарин винел кӀвалах. Гафарин винел кӀвалах. Сад лагьай гаф. Эдебият. Эдебият. Шиирралди ва прозадалди кхьенвай эсерар санлай. Шиирралди ва прозадалди кхьенвай эсерар санлай. Кхьенвай эсерар санлай. Кьвед лагьай гаф. Фольклор. Халкьдин мецин эсерар. Халкьдин мецин эсерар. Пуд лагьай гаф. Аям. Девир, вахт. Девир, вахт. Кьуд лагьай гаф. Эксиквал. Эксиквал. Са вуч ятӀани бес тежезвай гьал. Урусдал лагьаназ хьайитӀа, лайихлувилер ва эксиквилер, достоинства и недостатки. Са вуч ятӀани бес тежезвай гьал. Баркалла, балаяр, гафарин винел кӀвалах чна куьтягьна, гила чун фольклордал хквен. Балаяр, квез малум ятӀа, фольклордин эсерар 19 лагьай, 20 лагьай асирда урус алимри кӀватӀ хъийиз башламишнавайди я. 1846 лагьай йисуз «Кавказ» журналда Надир-шагь КӀварникай манияр чӀал гьалтна. Гила чун рахада мисалрикай ва мискӀалрикай. Мисалрин мана-метлебар вуч ятӀа квез чизвани, балаяр? Ни лугьуда заз? Лагь кӀан, Мадина. Мисалри акьул, камаллувал, бажарагълувал къалурзава. Мад ни давамар хъийида? Лагь кӀан, Ирада. Мисалри инсанрин ацукьун-къарагъун ва я акьуллу насигьатар къалурзава. Балаяр, бес мисалринни мискӀалрин арада гьихьтин тафават ава? Ни лугьуда заз? Лагь кӀан, Агьмед. Мисалра меслят-насигьат ава, мискӀалра квач. Я балаяр, мисалрик чна меслят-насигьат кутазва, мискӀалрик гьа насигьат квач. Мисал лугьуналди, месела, ихьтин мисал къачуртӀа, викӀегьдаз бахтуни куьмекда. ВикӀегь инсандиз тарсуна хьайитӀани, куьчеда хьайитӀани, къуллугъдал хьайитӀани, гьам викӀегь я, гьада вичи вуч вилик тухузва. Гьавиляй гьа мисалда авазва насигьат. А мискӀал къачуртӀа, цӀай галачиз акъатзавай гум, ам гьи вуч я, жезвай гум. Вуч тир, лагь кӀан, Ирада? Циф. Циф я. Я, ина чна мискӀал лугьузва, гьадаз баян гузва. Чна гила ахтармишунин кӀвалах тухуда. За квез мисалар, мискӀалар лугьуда, куьне гьабур давамар хъийида ва я баянар гьабуруз гуда. Уьмуьр дустари, ни лугьуда заз, давамар ни хъийида? Лагь кӀан, Ирада. Уьмуьр жегьилар. Дустари жегьиларда, дуьз я. ЧӀехидаз яб тагайди, ни лугьуда, чӀехидаз яб тагайди? Лагь кӀан, Зубейда. ЧӀехи баладик акатда. ЧӀехи баладик акатда, дуьз я, Зубейда, баркалла. Вири таб я, Мадина. Илим гьахъ. Сад туьнт хьайила, балаяр, лагь кӀан, Мурад. Сад секин жеда. Муькуьд секин хьана кӀанда. Баркалла, Мурад, ацукь. Гила, балаяр, за квез мискӀалар лугьуда, куьне гьабуруз баянар це. Сад сла кьве стха, сад садаз такваз. Ни лугьуда, Фатима, лагь кӀан. Вилер. Вилер я, баркалла. Вири анай аквада, мез авачиз рахада. Лагь кӀан, Амина. Ктаб. Ктаб я, баркалла. Къацу. Къацу чӀурал яру хал. Лагь кӀан, Зарема. Некьи. Некьи. Так, баркалла, балаяр. Вири куьне жавабар заз гана. Гила чна ийида муькуь маса кӀвалах. Гила чна, балаяр, чаз, чи лезги халкьдиз авай тир къаравилияр, кьисаяр, эпосар. Квез гьихьтин къаравили чида, къаравилияр чидани квез? Так, лагь кӀан, Лейла. Чида. Заз вишишар къаравили чида. Вишришар къаравилидин мана-метлеб и вуч тир? Квекай рахазвай вишришар къаравилида? Ийизвай инсанар винел акъудун. Винел акъудун. Мад, Амина. Нагьакьан хесетар айгьамдалди къалур. Къаравилийра нагьакьан хесетар айгьамдалди къалурда. Балаяр, чна ирид лагьай классда кӀелнавай тир кьиса. Гьихьтин кьиса кӀелнай чна ирид лагьай классда? Лагь кван, Гажикерим. Чна ЦӀийи къванцин гада кьиса кӀелна. Дуьз я, баркалла, Гажи, ацукь. Чна Къванцин гада кьиса кӀелна. Къванцин гада кьисадин мана-метлеб вуч тир? Лагь кван, Къурбан. Ана авай гадади атанвай душманриз жуван ватан маса ганач. Маса ганач. Тимурленгдин кьушунар атай вахтунда гьада ватан маса ганач, гьада яд авай чка лагьанач, кьушунар хъфиниз мажбур хьана. Баркалла, Къурбан, ацукь. Балаяр, чаз ихьтин чи лезги халкьдиз чӀехи са эсер авай тир, эпос. Гьихьтин эпос ава чаз, лезги халкьдиз? Лагь кван, Мухаммед. Шарвили эпос. Шарвили эпос ава чаз, лезги халкьдиз. Шарвили эпос, ингье инал Шарвили эпосни къалурнава. Шарвили эпосдиз чи лезги халкьди еке къимет ганвайди, балаяр. Шарвили эпосдин сувар тешкилнавайди чи Имам Низамудинович Яралиева. Гьар йисуз Ахцегьа инсанар физ меркезрай, маса Урусатдин шегьеррай хквезва, гьана чӀехи сувар кьиле физва, гьана акъажунар, манидарар къвезва, гьахьтин чӀехи сувар ава чи лезгийриз. Шарвили эпосдай, балаяр, за квез шиир хуралай чир лагьай тир. Чизвай кас авани шиир? Ни лугьуда за шиир Шарвилидикай? Лагь кван, Амина. Шарвили. Ирид йис тир цуьквера гьасрет чӀугваз баладихъ, ирид йис тир дагъларан хиял къугъваз баладин. Дагълар суьгьуьл гуьгъуьна дертлудаказ къекъвена, югъ акъудна зегьметда няниз, кӀвализ элкъвена. Гьа и чӀавуз Кас буба хьана мугьман хабарсуз. Кас бубади ахъайна риваятар кьадарсуз. Хъуьрез-хъуьрез мугьманди гьебе патав агудна, ада анай пад яру чӀехи са ич акъудна. Зунни куь хьиз веледдин дидарди цӀу кайиди я, и дагъларин яру ич за куь патал гъайиди я. АтӀутӀ а ич юкьвалай, ни къведани иердиз, элкъведа ам батинда велед жедай бегьердиз. Эгер эркек велед хьайитӀа, тарс гуда за, ам лап жуван аял хьиз даим гъилел хуьда за. Руш хьайитӀа, манияр, кьуьлер ийиз чирда за. И дуьньядин кӀуь, цуруд, сирер адаз чирда за. Гададин тӀвар Шарвили, рушан тӀварни Сувар хьуй. Зун атана хъфей квез акур ширин ахвар хьуй. Эхирни са арада кӀваляй гьарай акъатна, Шагьдагъ хьтин дагъларан рикӀик зурзун акатна. Хва хьана ваз, мубарак! И гаф гьикьван масан я, хва хьана ваз, мубарак! И гаф гьикьван хъсан я. Баркалла, Амина, баркалла, чухсагъул, ацукь. Балаяр, лезги халкьдиз эпос Шарвили. Маса халкьариз авачни чпин игитар? Гьихьтин, лагь кван, Самад. Лакриз Партопа тема, аварриз Хачбар ава. Мад гьихьтин игитар чида квез, лагь кван, Имран. Добрыня Никитич, Алёша Попович, ибур урус чӀалан къачунайбур я. Баркалла, балаяр. Маса халкьаризни чпин игитар авазва, амма чи Шарвили чаз виридалайни багьа я, ам чи игит я. Балаяр, виридалай аялриз хуш эсерар абур гьибур я? Ни лугьуда заз, Ирада, лагь кван. Махар я. Виридалай хуш эсерар язва махар. Квез гьихьтин махар чида? Лагь кван, Ирада, гьихьтин махар чида адаз? Чаз Пачагь хьайи яц, Вафалу дустар, Акьуллу данарбан, Гьуьлуьн шив ва маса махарни чида. Махар чида квез. Баркалла. Махарик гьихьтин ранг ядай гафар чна ишлемишда? Ни лугьуда заз гьихьтин ранг ядай гафар ишлемишда, Амина, лагь кван. Махара чна гекъигунар, олицетворенияр, эпитетар ва маса ранг ядай гафар ишлемишда. Баркалла, бала. Ни лугьуда заз олицетворение вуч ятӀа? Олицетворение лагь кван, Зубейда. Махара гьикаяйра, баснийра, чан алачир шейэрал чан акьалтуниз ва я абур инсандин чӀалалди рахуниз олицетворение лугьуда. Баркалла, балаяр. Гила, балаяр, чна чун са тӀимил кьван галат хьана, чна къарагъна сагъламвилин декьикьа тамамарин. Къарагъ куьн вири. Так, сифте куьне гъиле кьада герецар. Кьве герец кьазва куьне гъиле. Сифте куьне кьазва чапла гъиле. Вирида яхъ кван. Куьне гъиле авай герецар, чкаяр гьабурун дегишарзава, са гъиле кьуна. Сад, куьне рикӀяй гьисаба, кьвед, пуд, кьуд, вад. Гила куьне а герецар кьазва муькуь гъиле. Гила гьа муькуь гъиле кьуна, куьне гьабурун чкаяр дегишарзава. Эхь, балаяр, четин кӀвалах я, кьван регьят кӀвалах туш. И чна ийизвай, ада чи вуч ийизва, мефтӀедин кьве патални кӀвалахиз тазва. Гила, балаяр, гъиле авай герецар куьне эциг. Исятда, балаяр, алай заманада чи кьилел атанвай ихьтин коронавирусдин уьзуьр я. Вири газетра, журналра, виринра чаз лугьузва, телевидениедани, гъилер чуьхвена кӀанзава, михьивал авуна кӀанзава, ихьтин ачух ихьтин мярекатрал, гьанрал физ хьайитӀани маскаяр алукӀна фена кӀанзава лагьана, чаз лугьузва. Чна, къе чна гъилер гьикӀ чуьхвена кӀанзаватӀа, гьам килигда, квевай жезвани, жезвачни. Сифте куьне къачуна куь гъиле запун авайдай яхъ. Сифте куьне къачуна запун гъилериз язва, я? Ахпа гъилин чинар куьне чуьхуьзва, кьве гъилин чин чуьхуьзва. Ахпа вуч ийизва куьне? ТупӀарин икӀ ингье араяр куьне чуьхвена кӀанзава дуьзвилелди. Ахпа куьне икӀ цик гъиле авай запун хкудна, куьне ахпа гъилерик квай яд хкудзава. Хкуднани? Баркалла, балаяр, гила куьн ацукь. Ацукь. Им язва чи сагъламвилин декьикьа. Балаяр, гила чна дестейрин кӀвалах башламишда. За квез ганвай тир кӀвалериз манияр жагъурна, манияр лугьуз, ва за квез кӀелнавай тир мах, махунин са чӀук, куьне а мах давамарна кӀанзавай. Сифте за квевай хабар кьада, куьне гьихьтин манияр, халкьдин манияр жагъурнаватӀа, ва гьам лугьун гьабур за квевай къе исятда тӀалабзава. Ни лугьуда заз манияр и жергеда? Зун къизилгуьл тар я, вахар, магьи дилбер чан, цуьк ахъайна бегьер тагай, магьи дилбер чан. Зун къизилгуьл тар я, вахар, магьи дилбер чан, цуьк ахъайна бегьер тагай, магьи дилбер чан. Зи рикӀикай низ хабар я, магьи дилбер чан, чайдиз вегьей лимон хьиз хьай, магьи дилбер чан. Зи рикӀикай низ хабар я, магьи дилбер чан, чайдиз вегьей лимон хьиз хьай, магьи дилбер чан. Баркалла, рушар, баркалла, ацукь. Куь жергеда, балаяр, ни чирнава мани, лагь кван, ша кван. Кьуру калал явшанар, билдир, беневша, билдир, юлдаш тухуз душманар, гьарай, чан юлдаш. Кьуру калал явшанар, билдир, беневша, билдир, юлдаш тухуз душманар, гьарай, чан юлдаш. Билдир, беневша, билдир, дагълара къуша билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза рушар. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье, билдир, чан таза рушар. Къавал чими рагъ ала, билдир, беневша, билдир, рушан вилел нагъ ала, гьарай чан юлдаш. Къавал чими рагъ ала, билдир, беневша, билдир, рушан вилел нагъ ала, гьарай чан юлдаш. Баркалла, рушар. Кьвед лагьай кӀвализ ганвай тапшуругъ за квез тир мах давамар хъувун. Куьне кӀвале фикирна кӀанзава гьикӀ давамар хъийидатӀа. Мах махунин сифте кьил за квез кӀелда, куьне гьам давамар хъийида. Хьана кьван, хьанач кьван са руш. Адан тӀвар Айнар тир. Адан рикӀ алай пеше хуьруьн къерехдал алай чуьлдал къугъун, цуьквер кӀватӀун тир. Йикъарикай са юкъуз Айнараз чуьлда къугъвадайла нур гудай са затӀ акуна. Мукьуфди килигайла, ам цӀакул тир. Рушариз цӀакул чилелай къахчуз кӀан хьайила, цӀакул инсан хьиз рахана. Балаяр, куьне гила мах давамар хъийида. КӀвалаха жергейра, куьне куьтягьайла заз лагь. Гузва цӀакулар. Ма им куь ама. Инал мах давамар хъия. Жезвани, балаяр? Ай, балаяр, лугьудани куьне заз? Фатима, лагь кван сифте жуван. Зун суьгьуьрдин цӀакул я, за инсанрин мурадар кьилиз акъудзава. Лагь заз, ви рикӀиз вуч кӀанзаватӀа. Айнар тез пача хьана. Ада цӀакул кӀвализ хутахна, вичин кесиб диде-буба девлетлу ийиз кӀан хьана. КӀвализ хъфидай рекье адаз хуьруьн къерехдал са гада акуна. Айнараз а гададиз цӀакул къалуриз кӀан хьана. Ва гадади адаз лагьана, адаз экв акван тийизвайди. Айнарани цӀакулдивай адаз экв аквадайвал тӀалабна. Гьа йикъалай абур дустар я. Баркалла, бала. Айнаравай вичиз тӀалабнайтӀани жезвай, амма ада экв акван тийизвай гададин вилериз экв хкун тӀалабна. Баркалла, хъсан давамар хъувуна. Лагь кван, Къурбан, куь жергеди вуч авунатӀа, гьихьтин мах туькӀуьрнатӀа. Айнараз ихьтин цӀакул гьич садрани акур тушир. Ада ам гъиле кьуна. И арада цӀакул адав рахана. Зун гуьзел къуш, туьтуькъушан цӀакул я. Ваз вуч кӀанзаватӀа лагь, за ам кьилиз акъудда. Айнара фикирна. Заз виридалайни гзаф къизилдин нурар гузвай перем кӀанзавай. Айнара гъиле кьуна хъфидайла, чуьлдин юкьвал адал са туьтуькъуш гьалтна. Туьтуькъуш адал рахана. Зун туьтуькъуш я. Зи суьгьуьрдин цӀакул квахьна. Заз куьмек це, завай лув гуз жезмач. Айнараз къушран язух атана ва цӀакул вахкана. Туьтуькъуш лув гана хъфена. Пашман яз руш кӀвализ хтайла, гьадаз са вичиз кӀан хьайи хьтин перем акуна. Акуна квез? Туьтуькъушра гьадан мурад кьилиз акъудна, адаз перем кӀан хьайила, ада туьтуькъушраз куьмек гана, адавай лув гуз жезвачир а цӀакул галачиз. Гьавиляй ам кӀвализ хтай вахтунда адаз вичиз кӀандай перем жагъана. Баркалла, Къурбан, хъсан туькӀуьрна, ацукь. Балаяр, махар туькӀуьрнални зун квелай гзаф рази я, гила чна давамар хъийин. Бес чи халкьдиз адетар авай тир. Гьихьтин адетар чида квез чи халкьдиз? Гьихьтин адетар ава? Лагь кван, Мурад. ЧӀехидаз гьуьрмет авун. ЧӀехидаз гьуьрмет авун, яни чӀехи классдиз атайлани куьн вири къарагъзава, кӀвализ са чӀехи инсан атайлани куьне гьадазни гьуьрмет ийизва. са ихьтин рекьелай экъечӀдай вахтунда кьуьзуь ихьтин къари гьалтайтӀани, диде гьалтайтӀани, куьне гьадаз куьмек гуз. Яни кьуьзуьдаз гьуьрмет авун, ам чи бубайрилай чаз амай адет я. Мад гьихьтин адетар чида квез? Лагь кван, Ирада. Мехъерар, мелер авун. Мехъерин, мелерин адетар ава чаз. Свас тухудайла, свас це лугьуз фидайла, гьар жуьредин мехъерин гзаф адетар авайди я. Балаяр, бес чаз чи аялриз къугъунарни ава. Гьихьтин къугъунар ава чаз чи аялриз, гьихьтин, ни лугьуда? Так, куь жергедиз чизвани къугъунар? Лагь кван. Ацукьай чкадал дидеди аял далудай эцигна ва вичи вич вилик кьулухъ жузуриз икӀ лугьудай: Квар-квар кварцихъди, кал хтана варцихъди, кацир тӀил кьван чӀемни хьуй, кьулан вацӀ кьван некни хьуй, квар-квар кварцихъди, къапар, тӀурар чуьхвей яд къубудиз, квар-квар, квар-квар. Баркалла, бала. Куь жергеда авайбуруз чизвани къугъунар? Гьихьтин къугъунар, лагь кван, Лейла. Пси-пси. А пси-пси, псана, псид кӀвачер ксана, галуз фена векь яй пси, кьашкьа пеле сикь яй пси, ягъладавайни хъвай пси, тахтунавай къах тӀуьр пси, гандудавай кьиф яхъ пси, ахпа жеда вун гьакӀ пси. Баркалла, Лейла, баркалла, ацукь. Балаяр, лезги халкьдиз гьар жуьредин суварарни ава: пӀинийрин сувар, цуькверин сувар, яран сувар. Виридалайни хуш тир чна къаршиламишзавайди яран сувар я. Гьихьтин сувар я яран сувар, лагь кван. Яран суварин нянихъ аялар ва жегьилар хуьрехъ къекъведай сувар я. Мубаракдай кӀвалин иесиди вичик авай шуьмягъ, кӀерец, кака чантайиз вегьедай. Йифиз куьчейра, гуьнейра цӀай хъийидай ва абурал хкадардай. Дуьз я, Мурад, ацукь, баркалла. Балаяр, яран сувариз чи Агъа СтӀал Къазмайрин мектебди Назима Петровна кьиле аваз яран сувар кьиле тухвайди я. Гьаниз еке чӀехи мярекатни авурди я, гьана яран суварин фольклорни чна чи аялри лагьайди я. Квез чизвани яран суварин фольклордай шиирар? Лагь кван, Агьмед. Цифер, марфар инихъди, ракъар, варцар анихъди, пепе, шепе тӀимил хьуй, никӀера бул техил хьуй. ЦӀаяр чна куькӀуьрна, йиф чӀагайди туькӀуьрна. Баркалла, Агьмед. Балаяр, къе куьне авунвай кӀвалахдал зун гзаф рази хьана, квез виридаз чухсагъул. Чи тарсунин эхирдай чна Эрнест Хемингуэй лугьудай Америкадин машгьур шаир, писатель, гьадан гафарикай чна менфят къачуда. Хемингуэя лугьузва: фольклор муркӀадин къаябдив гекъигиз жеда. Чаз аквазвайди муркӀадин дагъдин са гъвечӀи винел пад я, адан гзаф пад цин кӀане ава. Халкьдин мецин эсерарни чаз винелай аквазва, абурун мана чир хьун патал абур чна кӀелна, чирна кӀанда. Балаяр, гьелбетда, чна къе чун раханвай халкьдин мецин яратмишунар, им муркӀадин къаяб, айсберг, гьадан са тӀимил винел пад я. Чаз чир тахьанвай, чал къенин йикъалди агакь тавунвай эсерар гзаф ама, гьабур чна чирна, ахтармишна кӀанда. Балаяр, гила чна тарсунин нетижаяр кьан. Квез тарс квелди бегенмиш хьана ва ам квелди тафаватлу ийиз жеда чавай амай тарсарилай? Квелди бегенмиш хьана квез тарс? Агьмед, лагь кван. Заз Аминади лагьай шиир бегенмиш хьана. Мад низ вуч бегенмиш хьана, балаяр? Амина, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз манияр бегенмиш хьана. Ирада, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз махар туькӀуьрзавай къайда бегенмиш хьана. Так, и жергеда авай балаяр, квез вуч бегенмиш хьана? Мурад, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз шиирар бегенмиш хьана. Шиирар лугьун бегенмиш хьана, я? Баркалла, балаяр. Бес квез маса илимрихъ галаз алакъа авай чкаяр и тарсуна акунани? Гьихьтин илимрихъ галаз алакъада авай чи тарс? Эрнест Хемингуэй чна инглис чӀалай къачуна. Америкадин шаир, писатель я. Лагь кван, Амина. Историядай чна вакъиаяр къачуна. Баркалла. Мад низ вуч акуна? Лагь кван, Фатима. Музыка тарсунай чна манияр къачуна. Баркалла. Мад низ вуч акуна? Чна гьар жуьредин халкьарин фольклордикай менфятни къачуна. Куьне и тарсуникай, балаяр, гьихьтин менфят къачуна? Гьихьтин менфят хьана квез и тарсунай? Ни лугьуда заз? Лагь кван, Зибейда. Чаз цӀийи гафар чир хьана. Мад вуч ихьтин менфят хьана квез тарсуна? Чна чи халкьдин вичин яратмишунар рикӀел хкана. Чи халкь, ватан, гьабур чаз кӀанзава лагьана, чна квелди гьихьтин гафаралди чавай лугьуз жеда, чна квелди тестикьарда гьа гафар. Чаз чи халкь, чи ватан кӀанзава лагьана. Чна чи чӀал рикӀелай алудна кӀанзавач. Чна чи халкьдин мецин эсерар рикӀелай алудна кӀанзавач. Баркалла, Мурад, ацукь. Балаяр, гила за квез суал гуда. Куьне и жергеди и жергедиз гьихьтин къимет эцигда, а жергеди и жергедиз гьихьтин къимет эцигда? Самад, на лагь кван, чан хва, и жергедиз на гьихьтин къимет эцигда? Вад эцигзава Самада, баркалла, бала. Куьне и жергедиз гьихьтин къимет эцигда? Лагь кван, Гаджикерим, гьихьтин къимет эцигдатӀа? Вад эцигзава, я? Балаяр, куьн гьа икӀ гьамиша дуствилелди яшамиш хьурай, за квезни къенин тарсуна виридаз вадар эцигзава. Квез за кӀвализ, куь кӀвалера бадеяр аваз хьайитӀа, куь къуншийрал алаз хьайитӀа, гьабурувай жагъур хъувуна халкьдин мецин ихьтин шиирар, куьне гьабур жагъурда ва гьабур зи электронный почтадиз куьне вегьида. Им язва куь кӀвалин кӀвалах. Къенин тарсунай квез чухсагъул, зун квелай виридалай рази я.